Preghiera dell'Alpino. Sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, ove la provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente compiuto, eleviamo l'animo a te, o Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, e ci aiuti ad essere degni delle glorie dei nostri avi. Dio Onnipotente che governi tutti gli elementi, salva noi armati come siamo di fede e di amore. Salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della valanga. Fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti, oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera e la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, candida più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, e tu che conosci e raccogli ogni anelito e ogni speranza di tutti gli alpini vivi in armi, tu benedici e sorridi ai nostri battaglioni e ai nostri gruppi, così sia. Gebet für alle Gefallenen, Vermissten und Heimkehrer und Soldaten. O Herr, in tiefer Ehrfurcht und Dankbarkeit sind wir hier versammelt, in Erinnerung an das Opfer all unserer Gefallenen, die ihre Pflicht auf der Erde, in der Luft und auf dem Meer erfüllt haben. Sie waren unsere Vorfahren, unsere Väter, Menschen aus unseren Familien, unsere Verwandten. O Gott, nimm all jene in dein Reich auf, die im Kampf gestorben sind, die im Leid einer schmerzhaften, oft unmenschlichen Gefangenschaft umkamen oder im Hass getötet wurden. Du weißt, dass sie gestorben sind, ohne dass sie jemand trösten konnte. O Herr, erbarme dich ihrer und auch unser. Mache das Opfer, das sie für uns, für ihr Vaterland gebracht haben, dazu führen möge, dass aus der Freundschaft gegenseitiges Verständnis und Liebe erwache. Mache, dass unsere Dankbarkeit, Erinnerung an sie alle niemals erlöscht. Gib uns die Gewissheit, dass wir sie nicht umsonst verloren haben und dass niemand von uns gegen die hohen Idealen verstößt, für die sie gestorben sind. Und du, Mutter des Herrn, die du alle Leiden und Opfer der Gefangenen kennst, die du unsere Heimkehrer begleitest, Heilige Maria, die du alle Hoffnungen und Wünsche unserer lebenden und unter den Waffen stehenden Soldaten kennst, segne und beschütze ihre Aktivitäten und ihren Dienst auch Erdenländern. Halte die Sprache mit Gott, damit die Toten die ewige Ruhe und die lebenden und die Erhaltung des Friedens, der Gerechtigkeit und des gemeinsamen Wohlstandes beschieden sein. Amen. Molitev slovenskih vojaških gornikov. Nebeški Oče, ti si stvarnik vsega in vsemu si določil tek in spremembe. Vse ustvarjeno si nam v svoji ljubezni zaupal v upravljanje in našo duhovno rast. Po tvoji učlovečeni besedi, Jezusu Kristusu in v moči Svetega Duha nas vodi na vseh naših poteh, da bomo vedno in povsod dostojno skrbeli za osebni in družbeni blagor ter ohranjali zaklade narave. V tebi živimo, se gibljemo in smo. Vsak dan okušamo darove tvoje dobrote. V tvoje roke izročamo naše domače, tovariše v uniformi in vse ljudi, ki jih srečujemo na gorskih poteh, v stenah, ob jezerih, ledenikih, snežnih smučinah, gorskih jamah in v zatočiščih. V gorah se srečujemo z lepoto stvarstva in mnogimi zablodami človeške zgodovine. Lepota stvarstva naj dviga našega duha, da bomo vsak dan bolj plemeniti. Zablode pa naj nas opozarjajo na človeško krhkost in grešnost. Prosimo te, naj bodo naši koraki v gorah čvrsti, v smučini zanesljivi, oprimki varni,
da bomo kot zvesti sinovi domovine služili bratom in sestram ter spoštovali vse ljudi. Vojaško poslanstvo naj nam bo spodbuda za pomoč bližnjim, za obrambo šibkih in varovanje ogroženih. Naj ga upravljamo s ponosom in dostojanstveno. Naše poslanstvo je, da se spominjamo naših predhodnikov, da sodelujemo z vsemi poštenimi ljudmi ter zagotavljamo spoštovanje dostojanstva slehernega človeka. Po Mariji, Božji in naši materi, izročamo v tvoje roke vse umrle gornike, nas same in vse nam drage. Amen.